Kini tingga baranam sajo. Nan surang ilang di rantau urang. Sabanta dulu. Tikam dek Ison, jawek pantun nan sabanta ko Ison, sampai bana ka gunjainyo. Alang kapalang rusuah kito samalam ko. Lanjut. Sabanta dulu, Son. Dari Haji Marapi. Pasan dari Haji Marapi, dek lai bajilbab di ateh sadonyo, cuman surang nan manganjia ndak dendang, dek ndak pakai jilbab, marusuah di Haji Marapi, agiah jilbab lah Ison ko saketek dulu. Awak gaek badan lalu sing. Indak ado urang mancaliak, ka ma untuang ka dibao. Oi, nan dek akak lai batuju. Ambo hanyo duo baradiak. Sagalo sinan kasadonyo. Awi. Pasan, bapasan naiaklah ka Iwin ciek dulu. Sabalun Abang Ison babadak, lakek jilbabnyo dulu. Tabaliak, sabalun lakek jilbab, badak lakek dulu. Pasan dari Awi. Ilah, kok model iko agak agiahnyo, kito puta sajo lengkok baliang-baliang. Bapasan kabake Ison, diputa lengkok baliang-baliang, diangkek kandak dari Kak Tini, pagurau dari Singgalang, 50.000, lagunyo, Agiah Sanabulai dulu dari Dagindo malaki Ison babadak, agiah Sanabulai nan pendek naiak ciek dulu. Kandak Tuan lah didendangan, jan duduak mamanuang juo. Oi, ka ma langkah diayunkan. Di nan data tataruang juo. Yang telah diden, diden. Op, dari Aciak, kok ka dituka lengkok baliang-baliang, ndak baa doh tuka lah, tapi naiaklah nan gadih ko ciek dulu. Naiak nan gadih ko ciek dulu, baru dituka lengkok baliang-baliang. Naiak ciek, Yang. Lanjut. Baru galak panjang, tak iya lempasi dah nampak tu. Yang piro saluang tu? Iko ndak karambia dah, wit. Ayo, dah kacau tu. Lanjut. Nan iko Inur Cingkariang. Nan inyak namo Nur Biai, samo badendang kaduo. Oi, di ma awak indak ka paniang. Sayuik ko indak kanduang bilai. Bia nak laruih salah. Iyolah. Hop. Aciak lupuih lai. Oh, Nurbiai. Nurbiai. Pasan dari Aciak. Ulaklah pantun Nurbiai sabanta ko baliak. Sabab ka baa dek baitu, masuak talingo aia Nurbiai. Tapi kok ka diulang pantun, bialah Nurbiai naiak. Basaba Ciak, kito tuka sajo lengkok baliang-baliang, kan indak baa doh, Ciak. Lagunyo Ginyang. Di lagu Ginyang patas 60.000. Lagunyo Ginyang tikam dek Ison dahulu, tapi bas tukang saluang lai baduo batigo mamintak kami kabake anak kami, yaitu Alwis dari Padang Panjang, pasan dari Man Sutan Marajo, kok indak balagi kain putiah Alwis, tolong sabanta di lagu Ginyang. Ah, Alwis, tamasuak tu. Alwis, Alwis, tolong sabanta nak. Anak Pak Jorong Kencang Berulah. Lagu patas 60.000 kandak dari Kak Tini Pagurau dari Singgalang. Tapi di lagu nan iko, Amaita ka mah? Capek baliak mah. Sabab ka baa dek baitu, bapasan layah sakato di siko, tolong pantuni kakak kami, Kak Rena di Ujuang Pantun. Iyo. Insya Allah, pucuak dicinto lah tibo, sumua dikali aia datang, lai naiak anak kito, yaitu Alwis dari Padang Panjang. Gandang, siap-siap.